¿Qué onda con esas personas que apenas ve tu video y de la nada te empiezan a seguir y a comentar tus videos? Esas personitas que no les cuesta nada regalar una compartida en realidad que se merecen el cielo. Porque prácticamente por la mente de ellos pasa que no les cuesta nada ayudar al creador de ese video. En cambio, si haces eso, ayudas a cumplir los sueños y las metas de los creadores que cada día se esfuerzan por traerles buen contenido para que ustedes distraigan la mente un poco. Quiero ver si quedas guardado en mis videos de la gente que más me apoya, y como había dicho en otras ocasiones, si no quieres comentar, solo deja presionado el botón de comentarios, y si aún no eres parte de mi familia, te invito a unirte, ya que vamos creciendo muy increíble. Si todavía no